Eh, ini paketan LED Asus X200. Nah, di sini, oh ini ya ngeri ya. Lihat itu. Dan kita bongkarin gimana isi di dalamnya. Jadi ini LED-nya 11,6. Kemarin banyak mau pesan-pesan, ternyata boxnya nggak gratis. Kalau pesan di sini ini boxnya gratis. Kalau ini nama tokonya apa? Ganti baterai gratis. Kemarin juga sempat sih pesan di yang lain yang gratisan juga, pas mau pesan tokonya keburu tutup liburan, pesan di sini. Nih kotaknya. Baru bukanya nih, bukanya gimana? Tebal. Bukanya. Buka nih bagian dalamnya. Wah, ini ada bubble-nya, bubble lagi dalamnya. Nah, ini LED-nya. Kita bongkar nih LED-nya. LED-nya ini 11,6 inci, slim. Kalau yang dipesan ini ya, kalau yang saya pesan kita lihat ya, ini pinnya 40 sama kuping tempat setrupnya di kiri kanan. Kita lihat ya, benar enggak? Nah, ini pinnya 40, kuping kiri kanan. Oke, kita lihat penampakan dalamnya. Oke ya, oh, ini mulus sih penampakan dalamnya.